От ыйын аҕыс күнүгэр Бүтүн Арассыыйатааҕы дьиэ кэргэн, таптал уонна эрэллээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Саха сиринээҕи ЗАГС управлениетын уонна Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтин кыттыгас бырайыактара Саха сирин кыһыл көмүс ыаллара кинигэ буолар. Элбэх оҕону төрөтөн, иитэн, үтүө дьон оҥортоон, атахтарыгар туруортаан, эһээ, эбээ буолар дьолун билэн, сирдээҕи олохторун аналын толорбут, биэһин, 60, 70 сыл бииргэ олорбут улууспут дьоһун дьиэ кэргэттэрэ киирбиттэрэ. Бастыы кинигэҕэ Малтааны нэһилиэгиттэн Мария Яковлевна, Василий Яковлевич Аввакумовтар, иккис кинигэҕэ Одуну нэһилиэгиттэн Елена Павловна, Степан Семенович Никифоровтар, үһүс кинигэҕэ Атамай нэһилиэгиттэн Варвара Гурьевна, Семен Аксентьевич Филипповтар, төрдүс кинигэҕэ Бэрдистээх нэһилиэгиттэн Анфиса Иннокентьевна, Степан Степанович Пахомовтар, Евдокия Степановна, Семен Федотович Филипповтар. Бэһис кинигэҕэ Бэрдьигэстээх нэһилиэгиттэн Марина Михайловна, Иван Гаврильевич Андреевтар, Агафья Никитична, Гаврил Васильевич Кононовтар, Татьяна Алексеевна, Василий Игнатьевич Николаевтар, Маҥаны нэһилиэгиттэн Евдокия Васильевна, Степан Филиппович Слепцовтар. Алтыс кинигэҕэ Малтааны нэһилиэгиттэн Анна Кирилловна, Прокопий Иннокентьевич Заровняевтар, Одуну нэһилиэгиттэн Татьяна Кононовна, Иван Николаевич Петровтар, Бэрдьиэстээх нэһилиэгиттэн Любовь Егоровна, Данил Данилович Санниковтар, Мытаах нэһилиэгиттэн Татьяна Спиридоновна, Владимир Михайлович Ченцовтар, Варвара Иосифовна уонна Степан Степанович Контоевтар Саха Республикатын, Горнай улууһун бастыҥ дьиэ кэргэттэрэ бочуот кинигэлэргэ Саха сирин кыһыл көмүс ыаллара кинигэҕэ киллэриллибиттэрэ. Ытык-мааны дьиэ кэргэттэр эдэр ыалларга үтүө холобур, норуот киэн туттуута буолаллар. Горнай улууһун бастыҥ дьиэ кэргэттэрэ бочуот кинигэтэ улуус депутаттарын сэбиэтин урааҕынан бигэргэтиллибитэ. Күн бүгүн бочуот кинигэҕэ киллэриллибиттэрэ Одуну нэһилиэгиттэн Варвара Иосифовна, Степан Степанович Контоевтар, Мытаах нэһилиэгиттэн Татьяна Никоновна уонна Семен Иванович Тимофеевтар, Атамай нэһилиэгиттэн Клара Дмитриевна уонна Александр Дмитриевич Филипповтар, Солоҕон нэһилиэгиттэн Марфа Петровна уонна Василий Иванович Степановтар, Кировскай нэһилиэгиттэн Татьяна Васильевна уонна Иннокентий Егорович Ивановтар, Малтааны нэһилиэгиттэн Федора Герасимовна уонна Николай Петрович Павловтар, Маҥаны нэһилиэгиттэн Галина Михайловна уонна Семен Кириллович Никифоровтар, Октябрьскай нэһилиэгиттэн Раиса Сидоровна уонна Микентий Петрович Ковровтар, Бэрдьиэстээх нэһилиэгиттэн Виктория Аркадьевна уонна Владимир Алексеевич Дьяконовтар. Улуус бастыҥаларын бочуот кинигэтэ Бэрдьиэстээхтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга баар. Сылын аайы улуус бастыҥ дьиэ кэргэттэрэ ааттанан бочуот кинигэҕэ киллэриллэн иһэллэр. Улууспут дьиэ кэргэттэригэр ытыктабыл, бэйэ-бэйэни өйөһүү, өйдөһүү, эрэл уонна таптал тосхойдун.